Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo desactivar los sonidos de toques y de teclado en tu Sony Xperia 1 IV. Para eso hay que entrar en ajustes y bajamos la lista y entramos en el apartado que se llama sonido. Y aquí bajamos y tenemos tonos de teclado, sonidos al tocar. Para desactivar esos sonidos hay que simplemente pulsar aquí en estos botones y ya no tenemos los sonidos puestos. Y es todo. Muchas gracias por ver el video. Te invito a dejar un like, comentar y suscribirte a nuestro canal.